na mayege teseni ge okabene gen soko tumara gobone iga hasibono to chaka nengana yogo ichani umwanju mweri aso mroyomo okoro kwa Daniel Motaruki nigo abora korwa asenka yabo botukubo gokira rero asegeka gitarigeke igento boigo kekagairibuna nigataribwa amona barogi imeyen semo ya Sironga egwodi yabo gichora semo yabunge ya West Mugirange county ya Nyamira korengana na abebori baye nigo umroyu asoka chinsanga isano nemo chabutuko buno ryo kugenda gwekonya na koira hegeka ateyana hegento boigo kyaba barabwe mbeo na gweteka kumanya asagenda gukia bono nigo yamate yenseme yo yagikere gokorekyo asekeringa obogot igo bagoteba ngoborogi negento kero kegwetwa ane chinga kigose amonebiro muri keto Vincent Monda nigo yamaguraye goika senseme yo na nene gutuchakiria bene amaya ense yemo yabona maragoba yabantu batoreke senjo gotari umwana nandocho mwana amobwe kore familia ye negento kendeke besana nase enkayo mugaka Charles Mumanyi yamateye nigichanete gekore kyo botuko bugokera rero ekyo kyabwatira ni umwana wabo mumurokoro kwa Daniel Motaruki botuko bwa rero na lina ika kinsa gichai kirange sa sita botuko iga umwana yo genda nganso tukagenda siko taji kuirana naso gete njabono nkanyo nyine na irete kinsa kumbe na tegerete ogo chiko bwati omwana akanyara taiya sakurara tugaika sasa akanyara omwana oyo yamisete nyumba agake patrol igara ndi agajeki necho agenda kero kende muna marwira akira mwakere njira akanyara taiyo kerenda ko litanya taiyo aliera netaga dress oya kobeka bana kianga kya kawaida ngomuboli ngayo gochibona dende omukia bwogotema kumuriga Motaruki nigo sarera ase chinsa chinyinge egento bego kiagere ya Mateon sikumanyigwa eri babwati sinke ye kumuriga mumuroyo balende kurate ga kwekenyoroga nenche nganza bono kanyona atwariro bwoba kanza gukura kosoka wikia buchenkanyara bane se ngasa chesting ngento ngokora bantu bagande bagasoka gweche para laiti abantu bakomiyoka abantu gwechesten twakumisana chinse cyanga saa 7 na 17 iga yakare twanyora abantu bajakire gokura ninki na yana oweni orure nyomba ntumaite sagenda twachaga ko magamagana ninki kyaba Motaruki nigo konyora bangire kugenda konyora masomo manene ye university mutinyo yiga chinga kibona nyora nene gekore ikyo kagendete kweroberia korengana ne amateye nige simi yaye yari gwoka gekorima chinse cyo bari kumurigia egento bego kyaba ko ngukumanyereria buna kayaberete asege kegetambe nigo bamonyora karange na sebakoroke koroba karo mogoyu ato karo sete sana tari gokwana ta akinia kero kumurigererio so bongo bana bagotaka kuigwa lakini gokwana dai gakare tai kuirane ne chinguru bono nabo kumo support yo mara gotara nege kore kiagereria mateye kwe murungania bororo bagoteba buna amangana aya namabe ngakiya bono tindo jinga tubwate ase umuntu gutari bunga no borogi ibintu bitugukana engakiya rero twaitiru ne chinga kya samangana yakorekana yo borogi nyore no yo kare gotemba gocho mucho tawate saitani asindu kiagara ndota itigento muneke nandege chikorekana tiga muntu as anyoyo marogi karumya tiganga aroga abana banyore gisemi bagende baje gotokonya inkaiga barusio botaka naye etwangata ngondo bwate gente kamune chinga kichiarire kanisa jechoye tigabantu baende kanisa omani nyasaye batika mangana yo borogi ekekore kenigo yatigire nke ya Mumanyi kere no bwabo bonge abwase bagoteba abo bagokorayo nigo bari ne kerenge kebe ono naro na mate mugeta che kiagara ntana korora into ngekyo nande ochabone chetini ko iranga ngana yarenge yoko onkorera amaye kiagera nyono muntu onkorera amaye ayo jamugaso eno magatemu muntu ale onkorera usakorire mochego tare richari si omwana gaki igamo gosoka na mosoka abarogi nu moko gokekera abana babantu bachandegete omorogi muno yari tumanya saberete nyasa kenko bayamugaso igoro amwake munapa egera arorekane barogi abantu anakobarora ngai bana bakebisete Vincent Monda, Ensoko TV.